Hey, hello, na dam uh hia? Mun tuamtuam a om Zoomers innkuanpihte, lawm le gawlte a dam dingin hong lamen ing ei. Ina, tu laitak buaina hang tawh mate, Kawlgam hi ta leh, Thai hi ta leh, hong kihel thei, Thai pan zong lawmte pawlkhat om, Kawlgam pan zong tampi tak om hi ciang, Pasian in hong kem lai ina, a diak hih hun haksa sungah ci ni maw, dipkuathuai, patauhuai sungah a kip Pasian bek mah om ahihna pen hih tuni tak a thak a Zoomers tungtawn a Pasian mah en ni inla, ama kammal mah, ama kammal tung pan tha la ni inla, ama muanhuaina, ama a kip ngiat ahihna, a thak a Pasian in hong hopih ngiat ding cih mimal kim khat ciat, Pasian in hong hopih ngiat ding cih ka lametna hi. Ina kipan nading ina, U Kim Nu ina kipatna thu, thungetna hong neihsak le mene. Thungen ni le maw. Ina hehpihna tawh kim Topa Pasian, nangman tuni na tate kal khat sung tawntung nong ompih bek tham lo ina tuni Bible study nei thei ding hun pha khat nong piak man nang tungah lungdamna kong ko masa ngiat uh hi. Topa Pasian aw, nangman tuni a lead ding sia sia mahmah Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Nangman a kam le a muk teng zatsak ngiat ta la, tuni ka gen ding uh te uh Topa Pasian aw, nangman ko i ka nuntakna a kilamthakna le nangmah tawh ka kinaina, nangmah siangthona ka telzawkna, Jesu innkuan ka hihna a thakin a ka telna hisak ngiat ta in, Kha Siangtho a kipatna a laizang tawpna nong gualzawhpih bek tham lo ina, den ciang a Topa Pasian aw, nangman a discussion ka neihna zong Kha Siangtho nong gualzawhpih ngiat la, Kha Siangtho vangliatna hong musak ngiat ta in cin, hih thu teng khempeuh Nazareth mi Jesu min suangin kong ap uh hi, a vanglian a nungta ka mi Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei U Kim. Ina, tuni Bible, i Lai Siangtho mun pen Mate a lian 12, a neu 43 pan 50 dong maw. A tua i, a lian i a tawpna dong hi kha in cin a, Pasian lungtuak Jesu innkuan cih hi. Ina, U Sem ina aman ama deihtan, ama deihdan a hong la to suak hen om le. Lungdam ei le, ina, tui sungah sanggamte, u le naute, a kuamah peuh a damkim tek dingin a hong lamen ing ina, Pasian in hih ci banga hun pha hong ngahsak kik, a thu nungta, Pasian in a thupha a piaksa a kammalte, sutkhawm le lungngaikhawm dingin a hun pha i neih theih le tua dingin a hun nong genkhiat uh lungdam, Topa na lunggulhna zah sang vua tamzaw thupha hong pia tek ta hen. Leitung thu le late zan nia i thuzakte khawng i ngaihsut ciangin a, dipkuathuai, patauhuai mahmah, dena thawnpi hong gen mah bangin a, leitung nate pen, leitung na ahihna, a bei thei ziau ahihna kitel semsem mate, inn hoih pipi pen, kum 10, kum 20 khawng bang a kilam ding, a kilamna bel thu tuam hi leh, tua teng a kilam nading a sum a kikhol, kum 50 bang zong hi thei. Tua teng khempeuh pen, minute 1 sunga bei thei ziau ahihna, leitung nate pen, kip vetvet lo ahihna, le tua kawmkawm in a Pasian sung mah ah kipna, bitna, lungmuanna om ahihna, tua zong a takin a phawk le hang mate. Tua ciangin a, i tunai in a ka lungsim a lian mahmah khat pen, Lai Siangtho in mi hampha ahih kei leh mi nuamsa thupha ngah a gen ciangin a, leitung nate na na bulphuh ngei khol lo maw. Nasep hoih a neite, khasum tampipi a sangte, inn hoih lo hoih a neite, cih khawng na na hi ngei khol lo in a, ama thu sung a nuam a sate, Pasian kammal hangah a lungdam theite, Pasian thu sung a nuam a sate, cih khawng mah na na hi tangtang in a, tua ahih manin a, tua dan a Pasian sungah nuam a sa ding, Pasian sungah a lungdam thei ding, Pasian kammalte tungtawn a tha a la thei ding, tua dingin a, a thakin a Topan thupha hong pia tek ta hen aw maw. Ina tua bang innkuan, tua bang sanggam bangzah hiam hih Bible Zoomers innkuan sungah Pasian in a hong pia ahih manin a tua zong ka lungdam mahmahna khat hi. Kalsim a, hih dan a Pasian kammal mah bulphuh a, thudang ladangte hi vet lo, Pasian kammal mah sutkhawm, lungngaikhawm a, hih ci dan a hun i zat khop theih zel pen zong manpha le lungdam huaisa ing cih zong, tua zong hong gen nuam ing ei maw. Ina tuni i Lai Siangtho sin khop ding, i lungngaih khop ding pen, Matthai a lian 12, a neu 43 pan 50 hi ina, i dawi thu tawh innkuan thu ci ni, a thu a nih bang khat in a maw, DI, dawi thu tawh innkuan thu hong hi ding ina, khen nih ina, khen nih ina, 43 pan ina 45na pen a khen khatna hong hi hen la, 46 pan ina 50na pen a khen nihna hong hi ding hi. Ina, a Lai Siangtho thu i sim ma ina ci ni, a sungah i lut ma ina, a context, a thuma, thunung thuma, Lai Siangtho khat peuhpeuh, mun khat peuhpeuh i sim ciangin a context pen a thupi mahmah khat ahih ciangin a maw. Tua khat gen pak ni ina, a cil lam ina tua 12 a kipatna lamah, Jesu pen Sabbath Topa ahihna, Sabbath nei taktak pa ahihna tua i mu a, tua ciangin ah i tua Kha Siangtho gensiatna cih thute sinsuk in ah tua panin ah nungkal in ah singkung pen a gah in a kithei cih tua thu sinkhawm hangin ah tua a thu a pai suaksuak pi in ah Jesu in ah tua Farisaite tawh, biakna makaite tawh le amah a um nuam lo Jew mite tawh, tuate tawh a kihona uh, ahih kei leh a kidawnna uh maw, tua tawh kisai a pai suaksuak hi in ah, i Jesu a um lo mite pen khatvei ciangin ah Sodom mite sangin ah zong a tuah thu pen siahuai zaw ding cih khawng, tua bang khawng i sim a, tua tawh kizom mah in ah i tun 43na ah lutsuak ni in ah, i hih tenga a lem pen khat hong sam ziau ning in ah maw, i cingno tenga cingno pen in ah 43 panin ah 45na zo in ah, nang a ging in ah hong simkhiatsak ve maw, a dangte in ah i lungsim in ah hong sim ni in ah, a lem ding leh. Na aw siang nai lo deuh. Nong. Oh. Yeah, na aw siang lo lo, cek kiza mel lo in a maw. In den ciang a ban pen hong simsak ding na kiging mai la maw. I keiman hong sim phot ni ngei le mede. 43 pan 45na pen. Mi khatpeuh sung panin dawi a kihawlkhiat khit ciangin a ten nading mun keuna zongin a vak kawikawi hi. Ahi zongin a ten nading mun muh loh ciangin paikhiatna sa inn mah ah ciah kik ning ci hi. A hong pai kik ciangin tua inn na awng lai-a a kipuah siangin hoihtakin a om a mu hi. Tua ciangin a va pai kik a, amah sangin a siahuai zaw dawi sagih hong tunpih in tua mipa sungah a teng uh hi. Tua ahih manin tua mipa pianzia pen a masa hun sangin siazaw hi. Tua ahih ciangin tuhuna migilote zong hih mipa pianzia mah tawh kibang ding uh hi, ci e. Ina, hih mun panin ah bang kimu hiam cih leh dawi thu tawm sul pak ni ina, tua ciangin ah, ahi zongin ah Jesu in ah a gen sawm taktak pen dawi thu hi lo hi aw. Ina, ka cih teh tua 45na i sim ciangin ah mede. Tua khat en suk pak ni ina, i dawi pen mi sungah om thei ahihna hih munah kilang ci ni. Ina, kha lo tua mah ina, i dawi tawh kisai ngaihsutna nih om ina, ci ni, a uang mahmah ngaihsutna nih om in tuate kikal ah i om thei leh pen hoih mahmah ding cih khat mate. Ahi lam a zaw a pen ci pak ni. Ahi lam zaw a pen dawi pen om ngiat lo hi maw, i lungsim vive hi, i ngaihsutna bek hi. I lungsim paikhial, a khial lungsim thanei mite mah hi dawi khawng zong a mu mu thei cih khat ina, lungsim tawh kisai hi zaw hi, a dawi taktak om lo hi, a ci pawl om ahi ve. In, tua pen Lai Siangtho tawh kituak hiam cih leh dawi a omna thu tua i simna panin ah zong om vet kimu thei mate. Ciangin ah dawi om lo cih ngaihsutna pen bel man khin lo ahihna kimu thei. A khalang khat leuleu ah dawi dan bekbek ah na khempeuh, a sia khempeuh dawi a ngawh zong om le, bel om leuleu maw. Gilna ina, aw, dawi na sep hi ci-in ah, a dawi bang hawlkhiat sawm, a taktak a zan nitak a an thak lua a nek man, meh a thak lua khawng a nek man na na hi zaw ci dan deuh khat e, a dawi tawh kisai lo khol lo ci dan deuh. Na khempeuh a dawi dan vive a ngaihsutna zong bel om leuleu. Tua zong hi tuan lo cih khat pen, tua kikal khat dawi om ngiat lo hi cihna le na khempeuh dawi dan a muhna a kisam lo pipi ciang dong a, a dawi vive a ngawh cih khat mate. Ina, innsuang, i innkuan sung lemlohna i kilehna khat peuhpeuh, i mimal nuntakna a lemlo khat peuhpeuh om ciang a dawi vive ngawh cih khawng. Dawi in zong kei hi khin lo hi ve ngawh, hong ci nuam ding, hong ci nop zah ding phial khop a tua dan a. A dawi kisam lo pi a dawi dong a mawh guat cih khat. Tua khat zong om thei, tua kikal ah i om siam ding maw. Koi pen, koi ciang pen dawi na sep hi a, koi ciang pen ei thanemna mah, ahih kei leh ei ginat lohna cih khawng zong tua pen zong i ngaihsut thei ding tua khat pen a gen nuam masa ing ei maw. In tua khat i dawi tawh kisai tua i gen nop hi hen la, tua ciang a nihna ah i dawi in pen mi buaisak thei ahihna hih mun ah kimu. Tua ciangin ah na na ciapteh ding khat uh ah, dawi a kihawlkhiat ciang a ten nading mun keuna zongin ci sese ei. Keuna mun ah dawi pen om nuam le kilawm ei. In ah kha lam ah a keute na na ki-en pha un cih bel hi pah sam kei in cin maw. Ahi zongin ah keuna mun ah dawi pen om nuam hi cih khat pen tuni-in ah a thakin ah i ciapteh ding hong hi leh. Na hih pen tua Jew mite upna khawng le tua i biakna tuamtuamte na zong amau i a mun dan limlim na cin in maw, mun keuna mun ah pen dawi pen om nuam deuh. In ah tua pen bel i Zo tangthu tawh bel kilehbulh pian ahi ve, i Zo i khuak ci mai ni, i Zote i, ei Zo ngeina ah pen bel dawi pen cik lakah om nuam deuh kici ven mate. In ah a tui a omna deuh, a mun deuh a om nuam deuh kici in ah, ahi zongin ah tua i hih Lai Siangtho simna mun ah ahih leh pen bel dawi pen mun keuna mun ah, mun keuna mun zongin a vak kawikawi hi ci. In ah tua pen i thalak nading khat ah, ci ni a khalam in ah, khalam thalakna ne gen pah leng, i thanemna mun, ahih kei leh i keu pianna mun te mah a zangin ah i nuntakna ah dawi in ah bang ah hong zo thei, tua mun mah bulphuh in ah hong kai thei ahihna tua khat phawk leng mate. In ah Kha Siangtho mah in ah i hong tuisuahsak kik a, hong nelsak kik nading tua pen i kihanthotna hong hi pah le maw. In tua ciangin ah i a paikhiatna inn mah ah ciah kik ning ci-in a hong pai kik ciangin tua inn ah na hong lai a, ci-in ah tua dawi pen in ah mi mun khat luah thei ahihna kimu, tua ciangin tua mun pan a zong paikhia thei ahihna kimu. In tua khit ciang a paikhiatna sa, a nusiatna sa pen luah kik thei ahihna hih mun ah zong kimu maw. In tua ciangin ah dawi zong a level tuamtuam a om hi le kilawm ahi ve, bawk a. Tua 45na khawng sim leng, amah sangin a siahuai zaw dawi sagih ci, a dawi zong a level, a general hi le officer neu, officer pi, ci dan a, major ci dan deuh khat a maw, i galkapte zong ci a, a dawldawl a kikhen dan uh a, tua dan deuh khat a om hi ngel ding ahi ve. Chief Executive Officer bel Satan mah hi ven cin. Ahi zongin a tua teng lakah ca, a nautang teng lak pan a zong a nam tuamtuam bel om kha hi ngel ding ahi ve. In ah tua mipa sungah a siahuai zaw dawi sagih hong paipih in ah tua mipa sungah a teng uh hi. Tua ahih manin ah tua mipa pianzia pen a hun masa sangin ah siahuai zaw ahihna hih mun ah kigen maw. In tua tengah i Lai Siangtho i sut ciangin ah tua i gen a thuma le thunung sut a kisapna hih mun ah hong kimu lian in ah tua ciangin ah tua pen bang hiam cih leh hih tengah tua ahih ciangin tu hun a migilote zong hih mipa pianzia mah tawh kibang ding hi ci-in ah. Cihnopna ah hih tengah migilote a cihte kua i ta pak in ah i ngaihsut kik ciangin ah tua Farisaite tawh a kihoho i ve pete. Tua Jesu nasepna mu, a mittang mah uh tawh mu, Pasian lei le van a bawl, Tapa Pasian pen amau maitang taktek a om in ah, tua ciang a Thuciam Lui ah ei Pasian Tapa hong pai ciangin, Messiah hong pai ciangin ah tua na lamdangte bawl ding hi ci a thei mite mai-ah tua dan a Jesu in ah na lamdang hong bawl. In ah ahi zongin ah amau um nuam tuan lo. Beelzebul kha tawh a nasep hi khawng ci lai uh mawte. In ah thei pipi, thei pipi a a nial tantante tuate pen hih tengah migilote a ci ve Jesu in ah maw. In tua bang mite thei napi a, mu napi a, a sang nuam lo, a um nuam lote pen migilote a ci in ah. Tua hi ciang a tua bang a um lo tete mite, tua bang a Jesu a sang nuam lo tantante pen hih zah taka san theih nading hun pha om a, hih zah taka up theih nading lampi lian a kikhun lai in ah amaute a dingin ah a um nuam lo vevete pen hih tenga mi khat dawi sagih in ah a luh kik pa sangin ah a dinmun pen siahuai zaw hi a ci nuam ahi ve. Kitel mate, kician mate. In ah a dawi thu pen a gen mah masa hi lo, ahi zongin ah tua banga Jesu a um nuam het lo mite dinmun ding, ahih kei leh tua banga Jesu a sang nuam lo mite dinmun pen a siathuai zia, ahih kei leh a niam zia, a lipkhaphuai zia Jesu in ah hih munah hong gen nuam hi zaw hi cih tua zong phawk ni mate. In ah Jesu a umte i hih leh pen bel mi hampha penpente i hihna. Hih munah mun nih na khen thei i ci ve mate. A masa zaw pen a lian 44 43 pana 45na sungah pen Jesu a um nuam lote i hamsiat zia. A bana pen part 2 zaw a pen Jesu a umte i hamphat zia cih khat hong hi ding ahi ve. I tuni i Lai Siangtho sutna pen maw, ina Jesu a um lote hamsiat zia pen tua i gensa dan ina i Sodom le Gomorrah te na zong pen tua i Thuciam Lui a Sodom le Gomorrah te khawng in zong pen, aw, i no hizah a hamphatna ngah ci ina amaute na teci pang ding ci zen ahi ve maw Jesu ina. Ina i tua ciang ina hi tengah Jesu ina a gen kikna ah tua banga dawi ina paikhiatsa ahi zong ina a siahuai zaw a, siahuai zaw sagih tawh a luh kikte sangin tuate zah mah ina hamsia le siahuai ahihna, a dinmun siahuai ahihna hi munah tua khat pen gen nuam hi hang cih tua i gen nop hi hen la. Tua ciang ina i Jesu theology a pen ci ne, Jesu muhna a pen, Jesu uplohna pen, ahih kei leh Jesu a um nuam lo Jew mite pen kha gilo, ahih kei leh dawi ina, dawi in a buaisak mite mah tawh kikim hi ci dan maw. A English ina unbelieving Jews equal to demon possessed hi ziau. Jesu a pen tua zah a siahuai ahihna maw, amau i dinmun pen. A hang pen, cinopna tua i gen ciang ina i ngaihsut theih ding khat pen Jew mite ahihna uh le amau pen a kisak theihpihna uh khat pen Pasian mi ahihna uh, Abraham suan mite ahihna, Pasian teel minamte ahihna uh pen a kisak theihpih mah uh ahi ve, ahi ve. Ahi zonga tua banga i Jew mi hihna pana a hamphatna tuamtuamte a kisak theihpih laitak un a Jew mi hihna tak ding zaw uh ci ne. Jesu um a, Jesu tungtawna tua dana mite a dinga thupha ahih nading uh, Abraham suan hihna taktak, Pasian mi hi a, tua Pasian mi tungtawna midangte in a mite a ding hamphat thupha ahih nading uh taktak pen ciam kha lo ahihna uh ah tua pen hampha mahmah a bat laitak un a puatham in ah ci ne, a leitung vai ah hamphat tuak ahih laitak un ah Jesu hong um lo uh ahih manin ah tua tawh kisai ah a hamphatna khat uh, a hamphatna bangah a kingaihsun thei khat pen a kamsiatna penpen khat uh suak ahi ve. Bang hang hiam cih leh amau a dinga Jesu a uphuai pen, a sanhuai pen hi le kilawm ahi ve maw. A hang pen amau ca Jesu pen hong om vat hi lo in ah, Jesu hong pai nadinga Pasian in a mite pen na kithawi, na prepare kholkhol ahi ve. Kamsangte tungtawn in ah, mate, kumpite tungtawn in ah, tua dana Davidte tungtawn in, kamsangte tungtawn, Isaiahte tungtawn in ah, tua dana Jesu a up theih nading uh a i lampi pen na sial kholkhol sak in. Ahi zonga a tua lampi, tua zah taka lampi kisial khol khin, kigen khol khin, tua cianga kipulak khin hi napi, amau Jew mite in ah a sang nuam lo, a um nuam lo na na om veve. Tua bang mite, tua bang mite pen mi hamsia pen, mi hamsia pente ahihna uh hih munah kimu thei hi. Jesu um lote, diakin a Jew mi Jesu um nuam lote pen hih tenga dawi vei, dawi sagihna a luh kikte sangin a zong siahuai zaw ahihna tua munah a gen nuam hi hang e maw. Ina tua pen a masa, ci ne, a masa lam, part 1 pen Jesu a um nuam lote i kamsiat zia, ahih kei leh a dinmun uh a siahuai zia ahihna tua munah gen nuam pak hang ina. Tua ciangin ah a nihna ah Jesu a neite hamphatna tua i Cingno a pen a lem ta hi aw, a mic pen. Lem nai lian lo ai maw, phamawh kei. Huaisian in ah hong simsak mai le mate, amah hong request mai ning ei. Huaisian in ah 46 panin ah 50na maw. Malaysia. A kiza hia? Kiza mah e. Tua bangin mite kiangah thu genin a om laitakin a pualam ah a nu le a naute in Jesu hopih nuamin a om uh hi. 47 maw sia? 50 dong, 50 dong maw? Tua ahih manin Tua ahih manin tua lai-ah a om mite khat in Jesu kiangah, "Na nu le na naute in nang hong hopih nuamin a pualamah om uh hi," a ci hi. Ahi zongin Jesu in tua mipa kiangah, "Ka nu kua bangte hi a, ka naute kua bangte ahi uh hiam?" a cih khit ciangin a nungzuite lam kawk a, "Hihte pen ka nu le ka sanggamte ahi uh hi. Vantunga a om ka Pa deihna bangin a gamta mi khempeuh, mi peuhmah ka sanggam pasal, sanggam numei, ka nu ahi uh hi," ci-in a dawng hi. Amen. Yeah. Lungdam ei le. Ina, i gensa mah bangin ah, tua tuni a i thusinna part 1 zaw pen Jesu a um nuam lote i dinmun a siahuai ahi zia. Tun, 46 pan 50na sungah Jesu a um mite, ahih kei leh Jesu a sang thei mite hamphatna tua en suk pak ni na. Tua tengah bang thu 46na bang kimu hiam cih leh Jesu i a nu le a sanggamte ci ni, amah hopih nuam in ah hong pai in ah, Jesu in a sanggamte nei ahihna hih mun ah kimu maw, tua khat zong ciapteh ding. Tua ciangin ah, tua banga Jesu in a thu a gen lai in ah, ahih kei leh i thuhilhna a neih laitakin ah, tua dan a min, a nu le a sanggamte in ah hong hopih nuam a hong gen ciangin ah, Jesu in ah bang ci dawn hiam cih leh, ka nu pen kuate hi a, ka naute kuate hiam a cih ciangin ah, a nungzuite kawk a ci ve. A nungzuite cih ciangin ah tua nungzui 12te bek hi lo ding, tua amah a umte, ama kianga i amah tawh a kithuah dente ci ni maw, tua lamte nga in ah, hihte pen ka nu le ka pa le ka sanggamte hi ci in ah, tua nungzuite pen, amaute pen ka sanggamte taktak hi zaw hi, ka innkuanpihte taktak pen amaute hi zaw hi, na na ci mawk ahi ve. Ina tua pen, Jew mite a dingin ah a lamdang mahmah thu na na hi ding hi. In tua ciangin ah 50na ah, vantungah a om ka Pa deihna bangin a gamta mi peuhmah ka sanggam pasal, ka sanggam numei, ka nu ahi uh hi, ci-in a dawng hi. Ina, Jew mite pen, innkuan vai thupi a sak mahmahte uh, sisan tawh kizopna pen thupi a sa mahmahte ve uh a. In, a diakin ah, dena i gensa Abraham suan hi khawng mate, in tua mi thupi deuhte, amau i khanggui khawng a zong a thupi deuhte, tua a lawhcing deuh, ahih kei leh Pasian tawh a kizom mite i tuate tawh kizom kha, sisan a kinai kha cih pen amau i kisak theihpih mahmah le angtanpih mahmah thu ahi ve. Ina, tua ahih cianga tua hang mah zong hi kha ding, tua dana Jesu in a thu a gen zia laitak a, a sanggamte le a nu hong pai ina, ei, hong pai pak diau ci dana, ki-angtangsak, kineisak taka mate, Jesu hong sam uh ina, tua hun lian pen Jesu ina, ama i theology ci kik ding hia, ahih kei leh ama i ngaihsut zia ah, Pasian kumpi gam sungah kuate pen Jesu innkuanpihte hi a, kuate pen Jesu i u le naute hiam cih, tua munah Jesu ina tua pen hun lemtang ah hong la ina, tua hih munah kimu thei maw. In tua tengah Jesu a dingin a pen sisan kizopna sangin a khalam a kizopna pen thupi zaw cih kimu thei ve. Sisan kizopna sanga khalam a kizopna, upna thu a kizoppihte pen, innkuanpih vai a i kizoppihte sanga thupi zaw ahihna hih munah Jesu ina hih munah a kiza ngei mengmeng lo ci ni maw. A diakin a Jew mite a dinga pen a kiza ngei, Jew mite a dinga thuthak mahmah khat Jesu ina hih munah hong genkhia hi. Ina, ka nu ka pa i cihte kuate hiam cih ciangin a, keima thu hong zuite, ka nung hong zuite, keima thu a ngai nuam mite, ina ama kammal pak ina en pak lehang, a neu 50na ah, ka Pa deihna bangin a gamta mi peuhmah ci ei ve. Ka Pa deihna banga a gamta mi peuhmah, ka sanggam pasal, ka sanggam numei, ka nute hi, ci-in a gen ina. Hih tengah a kammal a English ina, "Whoever does the will of my Father in heaven." Kammal a phrase pen maw, whoever ci-in a, tua pen teltuam mi a ding hi lo ci-in a ve. Amah whosoever mate, kuamah peuh, a neu a lian pen ei, a ngo a vom, ahi zongin a, a kuakua, Jew mi ahi zongin a, Gentile mi ahi zongin, Samaria mi ahi zongin a, Pasian deihna banga, ka Pa deihna banga gamta mi peuhmah, ka Pa deihna banga a nungta mi peuhmah pen ka sanggamte hi, ka innkuanpihte hi, na na ci maw. In tua phrase pen a poimawh mahmah khat hi, a thupi mahmah khat hi, "Whoever does the will of my Father in heaven," cih pen a hang pen ka Pa deihna banga a gamta mi peuhmah cih pen tua Lai Siangtho a lauhuai penpen mun khat ci nei maw. Matthai a lian 7 a neu 21na ah zong tua Jesu in a tua kammal mah pen na na zang ahi ve. I thei lai a, Matthai a lian 7 a neu 21na pen, note, banga tua 7na, 20na sungah, tua i 20, 21, 22na tua sung khawng en suk le hang. Keima min, Jesu min tawh dawlna na hawlkhia uh, na lamdang tampi tak na sem. Ahi zongin ah kong thei ngei kei hi, ci ding hi ci, a cihna mun pen mate. Ina tua munah, tuate, Pa deihna bang beka, ka lo a Lai Siangtho mun pen en pak ni na, Matthai a lian 7 a neu 21. Hong sim pak ning aw. Kei kiangah, Topa aw, Topa aw, hong ci mi khempeuh vantung ki-ukna sungah lut kim lo ding uh hi. Vantunga om ka Pa deihna bangin a gamtate bek lut thei ding uh hi, ci ve. Tua kammal mah pen Jesu in ahi munah hong zang kik ei ve. Tua pen i focus nop maw. Ina ka Pa deihna banga gamtate bek lut thei ding. Pasian ukna sungah, Pasian kumpi gam sungah lut thei ding. Tua leh Pa deihna banga gamtate kua hi ding? Pa deihna banga gamtatna bang hi ding? A hang pen tua i context ah, a tung lam i et ciangah pen dawi zong na na hawlkhia uh ei ve maw, na lamdang tampi tak na na sem uh. Ina tuamtuam na lamdangte zong na na bawl uh. Pa aw, Topa aw, to thu zong na na ngen thei uh. Ina ahi zonga, hih munah ka Pa deihna banga a nungtate bek, ka Pa deihna banga a gamtate bek na na ci sawnsawn ahih ciangah, tua banga na lamdang sep theihna khawng, thu nget theihna khawng ahi zongin a tuamtuamte pen Pa deihna banga gamtatna na na hi khin nai lo thei cih khat hong ngaihsunsak ahi ve maw. In tua ahih ciangin ah tua pen Pa deihna banga gamtatna bang hi ding hiam cih i hong ngaihsut ciangah, Johan a lian 6 a neu 40na sungah Jesu in na na gen leuleu maw. Johan a lian 6 a neu 40na ah tua pen ei kam in ah hong sim ding in ah, tua ahih manin Tapa mu in a um mi khempeuh, Tapa mu in a um mi khempeuh in nuntak tawntungna ngah in, ni tawp ni ciangin ka hinsak ding ka Pa in a deih ahi hi, ci in ah. Pa deihna pen Pa um ding, tua tungtawn ah nuntakna ngah ding, nuntak tawntungna ngah ding. Tua pen i Pa deihna ahihna hih munah Jesu ngiat, Jesu kammal ngiat a in ah hong gen ahihna maw. Johan a lian 6 a neu 40 hi, 40, 6:40. 40na ah. "For this is the will of my Father, that everyone who looks on the Son and believes in him should have eternal life, and I will raise him up on the last day." Ina 20 le, 29na zong, i a muanpi na zong gelh khak pen zong maw. Ina, in, hih pana a kitel mahmah pen, Pa Pasian deihna i cih pen, a Tapa Jesu, leitung mite a dinga hong, Pa Pasian in ah leitung mite a dinga hong piak a Tapa pen um a i san ding. Tua ciangin ah tua tungtawn ah nuntak tawntungna i nei ding. Nuntak tawntungna cih pen, Bible zum a sa bel tampi tak gen khin ing, ahi zongin ah, hong kihel cilte a dingin ah zong maw, nuntak tawntungna, sorry, nuntak tawntungna i cih ciangin ah bang ei ta, eternal life i cih pen si nawn lohna, ahi na, si nawn lo ding. Ahih kei leh sih khit ciangin ah, vangam ci dan. I nuntak tawntungna ci ciang a kammal pana bel si nawn lo ding cihna hi ziau le kilawm maw. Ahi zongin ah, a taktakin ah Jesu a um lote, Jesu i um a i um kei zongin ah i kha pen nungta suakta ding, mate, nungta pai suakta ding ci ni. Ina, nungta zo ding cih pen hong thupi mahmah ta hi ve. Nuntak tawntungna i cih ciangah pen Pa Pasian tawh i neih khop nuntakna, Pasian tawh i neih khop a nuam mahmah, kikholhkhopna, amah tawh kikholhkhopna, amah tawh kifellowshipna, amah tawh kizom a nuntak tawntungna tua pen hih tengah Jesu in a gen nopna hi na hi zaw maw. In tua pen i sih khit ciang a ding bek hi lo, tu mahmah a zong Jesu i upna tungtawn in ah, Jesu tawh i kizopna tungtawn in ah, tua Pasian tawh kizom a, a nuam, a manpha, a lungkim huai le a khum ngaungau ci ni, tua nuntakna a nop mahmah, lei le van, leitung nate in ah hong piak thei loh, leitung nate in ah hong piak thei loh hamphatna, nopna, tuate Jesu sungah om, Pasian sungah om nopnate tu pan a en ciam thei ta ding maw. Hun in ah, hih tengah Pi Ken hong gen mah bangin ah hun in ah hong uk nawn lo ding cih tua pen, tua i Lai Siangtho sinna tungtawn in ah a gen nuam hi hang ei. In ah i gen kik sa hi mah leh tawm hong repeat kik pak ning in ah, tua a masa lamah 45na panin ah 43 pan 45na sungah bang kimu hiam cih leh, Jesu a um lote i a hamsiatna uh. Jesu in ah, Jesu a um lote pen, a Jesu ngiat in ah pen dawi vei mi zah a ciamteh ziau mate, dawi in ah a buaisak mite dan a ngaihsun ziau ahihna hih mun ah kimu thei. Tua ciangin ah a nihna ah pen Jesu a um khate i hamphat zia pen hih mun ah kimu leuleu in ah, tua pen bang hiam cih leh, Jesu i upnak le pen ama innkuanpihte kihi ta, ama unau, ama sanggamte kihi ta hi mawk ei ve. In ah, tun ei innkuan vai, unau vai khawng, a thupisak mahmahte ve maw, ei Zo, i Zo mina, i Zo ngeina sungah zong ci ni, bang hang hiam cih leh, i beh sung khawngah, i beh sung khawngah, ahih kei leh i khuapihte khawng mah zong ci ni, i innkuanpihte mah zong, mi lawhcing khawng, pian khawng, mi lian khawng om leh ci ni, zumvai khawng, mi lian khawng om leh, kei zong, ama, tua pen ka ute hi, tua pen ka pute hi, tua pen ka innkuanpihte hi, cia, kisak theihpih mahmah i ve maw, in ah, angtanna khat nei i ve, in ah, tua pen leitung vai hi in ah, ahi zongin ah, kha vai ah pen, Jesu in ah pen, amah i up a, amah i san a, amah i muan nak leh, aman pen, amah innkuanpihte ah hong sim ahi. Pasian innkuanpih i hihna, tua pen a angtan huai zia mate, in ah, tua pen, a kha vai bek ahi lo, a leitung vai ngiat ah zong, angtan huai ahihna, tua khat pen tuni in ah, a thakthak in ah phawk le hang, in ah, a thupi zah a, kigen siam lo, ahi zongin ah, hih kan a thupi om lo ahi maw, Pasian innkuanpih, in tua pen sisan vai hong hi nawn lo ci ni, in ah, sisan vai a, vai kihawm ding ahih leh, Jesu tawh kizopna pen sisan vai a kisut ding hi leh pen, nang le kei a ding a lametna om lo, bang hang hiam cih leh eite pen, Gentile mi, Abraham suan le khakte kihi kha nawn lo. Tua vai ah, sisan vai ah pen bangmah lamet ding om lo. Ahi zongin ah, Pasian kumpi gam sungah Jesu ukna nuai ah pen sisan sangin ah upna in thu gen zaw ta. Tua ahih manin ah, i upnak le i sannak le Jesu pen ei a dingin ah i innkuanpih hi ta. Pasian pen, Pasian innkuan kihi ta. Jesu sanggamte ahite hi hang cih tua maw. Tua pen, tua khat pen i lungsim tawngah kician mahmah leh, hih pen Jesu, Pasian innkuan i hihna le Jesu sanggamte i hihna pen kician mahmah leh, i sung tawngah kician tak le maw, in ah lungdamna le angtanna hong om ding. Tua ciangin i kihehpihnate pawl hong bei ding. Bang hang hiam cih leh tun leitungah a taktakah ei le ei i kihehpihna tampi tak le i gual enna tampi tak pen mi tawh i kitehkak ni loh man ahi ve. Comparison maw. In ah mi innkuan lungdam mahmah hoih mu in ah ei innkuan tua cing lo lo ei ciangin ei le ei kihehpih. Ai na, in ah mi nupa khawng a ci ni, a nupa khawng a nuam a sa hialhial, khut kilen hiauhiau khawng manga ka genna hi tuan lo maw. In ah i muh leh, i zi pen ei hi teng a om, i zi pen Kawlgam a om in ah, a bang ci ei deuh pa deuh, ci dan deuh khat a e. Tua dan a ngaihsutna khawng om thei in ah, tua ciangin ah, a diakin ah, innkuan gina lo, ahih kei leh innkuan tam kham sung khawng pan a khangliante a ding bang a pen innkuan vai pen a thupi zia kitel semsem ci ni maw. In tua ciangin hih pen lei le van a bawlpa, tua i na khempeuh ama khut sungah, hun khempeuh ama khut sungah a koih pa i innkuanpihte i hihna. Tua thuman in ah i nuntakna hong uk hen la mate, i lungsim hong zel leh bangzah takin ah tua leitung nate i cih, innkuanpih, kei innkuan hoih lo pan a khangkhia i ngam maw, kei pen kamsia lua deuh i ngam maw, kamsia lak a zong kamsia diak hi ngam maw cih dante pawl pen hong om lo zaw dik ngei mawk a maw. In, tua ciangin ah tuni a i thusin pen thupi mahmah hi. In ah theihna bek hong hi kei hen la, hiah i lungsim tawngah nu ei, kei pen Pasian innkuanpih ka hi mawk ve leh, Pasian, Jesu hangin ah Pasian innkuanpih ka hi ta cih khat pen tua sunga, tua Pasian innkuan hihna tungtawn ah i ngah ding hamphatna khawng bang zong sut lai leng, sun ni tuma sut theih ding hi cin, ahi zongin ah tua Pasian innkuan i hihna i hamphat zia, Pa deihna banga gamta a Jesu i upna tua tungtawn ah i ngah hamphatna pen a thupi zia tuni in ah a thakthak in ah thei thak in ah tel thak le hang cih tua pen tuni i thusin, i deihna bulpi hi ei maw. In ah Jesu hangin ah mi hamphatte hi hang. Jesu hangin ah Pasian innkuanpihte hi hang. Jesu hangin ah nang le kei leitung vai-ah kamsia kha i hi phial zong, ahih kei leh leitung vai-ah innkuan kician i nei kei zongin ah Pasian sungah pen innkuan manpha penpen, innkuan thupi penpen, innkuan a nuamsa penpen, tua innkuan sungah a kihel khate hi hang. In ah hat zaw beh cih khawng, ahih kei leh hat lang beh cih khawng ahi zongin ah maw, suante beh cih khawng ko lamah ci ne a ki, sanggampa ong kei ven a phamawh kei maw. A kisa thei diak te ve amau pen maw. In ah zong a leitung vai pen zong amau ci mai ni, amau context a kisa theipih a ding ciang om zong hi kha in cin, ahi zongin ah tuate thupi masa lo. Tuate pen leitung vai hi maw. In ah tua i innkuan beh min khawng ahih kei leh tuate sangin a thupi zaw pen Jesu innkuan i hihna, Jesu beh i hihna, Jesu tawh kizom kha i hihna tua pen tua sanga i thupi zaw om lo hi. Tua mah pen i angtanpih hong hi hen la, tua mah pen i lungdamna i hen la, tua mah pen i lungkimna hong hi leh, tua hi leh nang le kei mi hampha penpente hi ding hi hang cih tua kei kong gen theih hi ei maw. In ah Jesu hanga mi hamsia pente pen, Jesu a um lote pen Jesu in ah dawi in ah uk banga a gen hi ziau lel maw. In ah dawi uk, dawi a siahuai mahmah, dawi a siahuai mahmah ci se lai in ah ei kammal ah pen in ah a ngaihsut huai mahmah hi. Dawi siahuai mahmah sagih in ah a uk te dinmun pen Jesu up lohna in ah, ahi zongin ah Jesu umte a dingin ah pen bel ama innkuanpih hihna hi cih tua. Tua teng tuni a i gen theih hi le maw. In ah gen ding ka cih pawlkhat ka gen mangngilh khak zong om kha i ciang, hong suah kik le la gen kik ni in ah, kei lam panin ah kong hop sawn theih tu zingsang tua zah hi leh lungdam e. In hun ukpa tungah hun a pia kik tu ni maw. Amen. Thangah ung ei, Sem nuam ei. Tawldam hiat hiat i sin thak la tam maw. In ah tua U Sem in ah, U Sem hong gen pen gen nai kei ning in ah, mi pawlkhat pen zawng mahmah in amau neih sutsut, amau neih sunsun pen sum bek hi, ci dan khat. A hiang U Sem pen amau neih sunsun pen Jesu le sum bek, ci dan khat maw. U Sem in kei neih sunsun pen Jesu le sum bek hi, a cih dan khat a maw. Ka neih lian pen Jesu le sum, ci dan a maw. Ciamnuih nai e. Zi bek kisam sa ci e, ci ni na. In ah, thangah in ah, tawmkhat i vek a kikup ding hi ta le U Sem in ah hong khup hen la, tapidaw khat sungah ci ni, a um khin khat sungah, a piangthak khin khat sungah dawi a lut kik thei tam? Yeah, gen khawm ni. Yeah. Christian khat sungah dawi lut thei ding hiam? Gentehna kibum cih te khawng zong i phial zong maw. Aisanna tawh kihih, kibum. U Kap Thang zong om in ah, U Kap Thang in zong a mel i muh loh zong suat tai, U Kap Thang in zong dawng hen om. Nem lo hi inteh. Ok, U Kim Nu nang bang ci mu, nang dong ong gen phot o. Nang, yeah. Thuk veve mate tua zong. Very, very good question and very deep. Tu ciangciang ki-upna pen hi leh, Jesu Gumpa Topa na sang taktak a hi a maw, Kha Siangtho na sungah op taktak le pen bel, dawi lut thei lo ding. A yang in ah, nang kong, nang i Pasian vul hong pia khin, free will hong pia khin a nang, bang ia, a bang na kawlku bang na bangsak le tua teng pan lut thei. Tua a yang in ah, i den a i gen mah bang in ah a tawpna ah, Jesu Gumpa Topa na sang taktak Pasian kha na lungsim sungah a teng nak le pen dawi pen lut thei lo ding. Kei ka upna hi maw. Lungdam ei nong dot, thank you. Lungdam ei. Nong kum beh nuam ia, U Muanpi nang e. Kei 2011 kum a hong kibum mai ve. Nungak no khat in bum. Ka college kahna maw. In ka lai, i lai om ven maw. I lai ah a kawmna sungah hih sathau an kamthau a sitte sungin ah hi leng kimu thei a mel. A mel ang dawk e video sungah. What? Kimu thei na ang kimu thei e. A yang tu pen guli peh lo, ui peh lo te bekin mu thei. I se hi ve. Ina, ken zong mu thei, ci ni maw. Ka mu cia ken a mi thei. Nungak no khat ina, ken a mi thei. Ina, ka pu in hong gen dan a pen, a kibum limlim pen, bum kileh siang ci om ngei lo ci. A siang sisa ta a dam sisa om ngei lo ci e. 2011 kum a February kha kim hoi ahi kha hi nung beng aw. Tulai a kei si dek e. Si dek maw. Ka gil zang a kitat di tawh kibang e. Gil na zel. Bangmah hi thei lo. College kum khatna ka kahna hi na. University kum khatna ka kahna hi na. Lai zong phi thei lo dia ki-um e. Tu pan a thungente khat om in a, thungen thei i cihte maw. Tu lo pai in a, thungetsak in a, tute bak kimu maw. In a, tu pan a ken a bel a mi thei. In a, Kawlpau ah a mit piauh ci om ngei lo maw, beisiang ci om ngei lo ci kibum khin te pen. Ka pu in maw. A yang a kei tun ka pianthak a ka kitheih pen 2015 November kha ni 1 ni ve. Tun a mit piauh hi mai lo de bangmah om nawn lo kei maw. Tu tawh kisai nim ni bangmah om lo ci bel. Kei hi te ci hi. Amen. Kong dot khak sese zong hoih lian ei mate, U Muanpi nang nong gen thei lian. Ina, U Muanpi tung pan a dang tampi tak amah personal na dong lau cin a tuah khak tampi tak om in maw. In, yeah. U Sam, nong gen na bom ia tua tawh kisai. Lungdam ei, Muan nong gen maw. In, tua, thu um, Kha Siangtho in a ciapteh le tenden mi khat ci ni. Kha Siangtho ciaptehna le a ngah khin le Kha Siang indwelling of the Spirit a ngah khin te a ding a pen bel, tun, a leitung vaina zong ngaihsun pak le a hat zaw khat in a, a hat lo zaw khat in a hat zaw mun luah cih khat bel om thei lo, om thei ngei lo ding ci ni. Na Kha Siangtho pen a dawite sangin a lian zaw limlim ahih ciangin a tua pen bel, kei bangin a i om tak Kha Siangtho a nei khin mi ahih leh ci ni. Tua bel a om thei lo ding a ngaihsun ing maw. In ahi zongin a tua i cih kawmkawm mah in a i mihing pen i kha bek hong hi lo in i lungsim zong hong hi in. Tua munah i lungsim a bel tua mana i tua James a lian 4 a neu 7na sung khawngah resist the devil na kici zel e. Na na hawlkhia un bel ci ngei lo maw. I dawi pen na na hawlkhia un ci ngei lo zaw in ahi zongin na na nial un ci khat bel om zel ei ve. Lai Siangtho maw in Thuciam Thak a pen thu um mite a ding a pen. Tua ciang a, ka zatna a man hiam bel thei lo, hong influence sawm den ding, dawimangpa in pen i lungsim hong zawh sawm den ding, hong luanmu sawm ding ci ni. Hong influence sawm zel ding, a man hia. In tua munah i na nial thei zel ding. Tua mana, i tua Efesa lian 6 sung khawng a zong, i bang a le, kha galvante nana, bang a put on the full armor of God mate. Pasian galvante nana kizam un, nana len un, tua pen bang ding. Tua a dawi nasepna i cih te, hong buaisak thei, hong buaisak nuam den mah uh hi, amau hi, tua pen amau hi nasep cian hi. Ya, den a i gen, a nautangte a kipan a siapi dong uh a maw, ci meni thumte limlim hong buaisak ding pen amau hi nasep limlim, tua bel amau pen a leitung bei dong a nasep uh pawl lo ding, ahi zong tua munah i en pe, ei na, i nasep pen bel i na nial zel ding, i na dal zel ding, i na kisiansuah zel ding, tua khat pen kisam mahmah le kilawm. Sai nge, lungdam e. Lungdam e, ken zong kong kuppih thei dia. Tua tawh kisai, in tua kei sandan le U Sem sandan zong kiton pian in. A taktak in ah tua dotna hi sanggampa Sia Thawnpi i dotna tungtawn in ah, Khristian thu um taktakte sungah dawi lut kik thei diam cih khat hi in ah. Dawi lut i cih bel i Lai Siangtho sung i et takteh kilamdang ngiat mate. Han khawngah om a, a ci a sau kikui kek cih mah bangmah a tuamtuam om ahih ciang, i thu um taktakte sungah bel dawi lut thei lo zaw ding hi a ci. Tak a hiang bel den a U Sem gen dan mah a, ci le sa tawh kidungtan, ngaihsutna tawh kidungtan, a hiang bel hong zang thei, hong tenden thei lo, hong hiang hong zang kha thei. I ngaihsutna tungtawn khawng, i kampauna tungtawn khawng a cih le den a U Sem hong gen khat. I thanemna a mun keuna zong a dawimangpa in ah a cih pen mate den a, tua i thanemna keu khat zong hong zang thei. Tua teng zui a na, tuate hang tawh kimemat a na sem thei hi cih bel sang thei leuleu maw den a hong gen khat, tua khat hong kumpih lai hi ngei le, lungdam ei. Lungdam ei, U Mung Sang, kician mahmah ei. Nong kum nuam lai uh hia? Lam Niang, Niang Bawi, Bawi Sian, Manga, Andy, Mawi, U Khap Thang. Ken tawm hong kian i, U Kim, kei i muh zia bel U Kim i muh dan tawh kibang pian. Khristian taktak hi leh i sungah na khat thei lo ding a. A hiang a Jesu zong Satan a thum vei tak na ze dai ve. A ngam a puk sese lo. A sungah la lut tuan lo in a. Ei lungsim ngaihsutna pan zong pen dawi pen hong lut thei hi ci. Tua. Kei muh zia. Ya. Lungdam ei, Niang Bawi. Om lai hiam? Nong kup beh nop uh hiam? Dawi in luttak zong sa lo maw ci khang. Zia tak zong sa nai lo ci dan deuh khat maw? Zen na i pawlte hei mah ve le, i pawlte hei lut dah ni ci dan pen maw? Kei pawl hi lel in ah i nawngkaisak nading thu om kei ci khang. In nuam ei mate. Okay, okay, ken o le. Ken i, kei ka up dan hi le pen ong lut thei ding in ah, a hiang ei Pasian i up zah khop a zong Satan in zong tua dan a ong lut nuam den ding maw in ah, tua pen ong lut loh nading a nisim a ei i lungsim ahi zong, i pumpi ahi zong mate, kisittel den ding in ah, a kingingsa om den ding, ong lut loh theih nading a dal den ding maw. Tua cih khat. Pen nuam ding ei, lungdam. I mai mate. Tua zong. In ah nung khat vei U Muanpi tawh ka kikup uh overtime ah, aman thu pawlkhat hong gen in ah, tua tungtawn a hih spiritual kha lam, kha nin lam pen om takpi ahihna le na sem takpi ahihna pen ken a thak a phawk e. In ah Paul in ah Efesa lian 6 sungah eite i do pen ci le sa hi lo. Huih laka a uk a tuamtuam, ukna vanglian a tuamtuamte tawh kido i hih cianga, tuate i zawh nading in ah Pasian hong piak galvante silh ding ci ven maw, den a U Sem in hong gen. Tua hi ciang spiritual warfare pen om mah, kido ngiat i hih ciang, i galzawh nadinga Pasian hong piak galvante Efesa lian 6 sungah maw, tuate mah tawh a kido thei ding na na hi. Okay. Question khat hi in maw, U Sem. Thu-um mi khat Kha Siangtho ngah khin ding, suakta khin ding ci ni, a sung pan a dawi kihawlkhia ding. Ahi hanga Kha Siangtho tawh kidim lo ding. Kha Siangtho nei lo ding. Ai dia, tua hileh a lut kik thei diam? Tua khit ciang a dang a follow up question ahi ta maw? Kha Siangtho in ah mihing khat hong nusia thei ding hiam ci. Hong lut khin khat Kha Siangtho in hong nusia kik thei ding hiam? Wow, dotna hoih pipi hi maw? Tua, hello, tuan, na masa pen nong gen kipat e tua Kha Siangtho in ah. Oh, a nin kihawlkhia ding in ah, a hiang Kha Siangtho. Kihawlkhia khin. Yeah, Kha Siangtho lut. Piangthak lian lo ding, cina piangkhat ai dia, Kha Siangtho tawh kidim lo ding. Tua hileh, kha nin pen a lut kik zo ding hiam, ci khat ai ve. Oh, yes, yes, yes. In cina, hong gen pak leng. Tua, i dawi, ai kei le kha nin tawh kisai pen. Kei theihsiam dan ciangciang a ci ding maw? Ina dan ciang zong lawmte zong kup beh un la. Tua dan a, a kihawlkhia khin, ai zong a la, ahi lam a la, Kha Siangtho lam a la, hat lo nai tuan lo ci dan deuh khat pen. Tua pen, om thei mahmah ding, om thei ding ka cih ciangin ah, ei bek khawng a, tung kei tenan, dawi in ah, a buai sengten mi khat hi dingin, camp a va lut dingin ah, tua pan a suahtakna ngah pak ci ni. Ngah pakin, kihawlkhiatsak ci ni maw. Tua, ai zong a, hong piangthak la bang dektak. Ai zong a la piangthak nai lian lo cih pen. Tua bang munte pen, a siahuai zaw lut kik nuam mahmah cih khat pen. Tua i Lai Siangtho simna tu tua kician mahmah le kilawmsak ai ve. Mawk kha. Hang pen, tua dan a, tua i Luka a lian 11 na sungah zong mate, a kigensa. Tua, tuni a i sin kik, Matthai a lian 12 na sungah. Tua dan a, kihawlkhia in, ai zong a, a hiah, thupi zaw in, a thupi zaw ki-uksak lo, ai kei le, a thupi zaw in mun la nai tuan lo, mun pia tuan lo, ai ciang a, tua mun a pen bel, a omsa khat in bel, a siahuai zaw, hong lut kik nuam zaw lai thei ding cih khat bel. Tua bel i Lai Siangtho in a hong gen kician mahmah le kilawmsa ing. Tua tawh kiton in ah a thupi mahmah pen hih dawi tawh kisai khawng ahi zongin, tua a ninte i nasepna tawh kisai pen i lungsim a bang, i lungsim pen bang tawh kidimsak cih in ah sai mahmah le kilawmsa ing. Bang hang hiam cih leh mihing pen i lungsim in hong uk hi ven maw? In, tua leh i lungsim a uknate na pen i nuntakna hong uk ding ci nai ve. Mawk a. Mihing pen i lungsim in hong uk. Tua leh i lungsim pen bangin uk cih pen in ah hong sai mahmah ding. Tua ciangah i lungsim ah Pasian kammal khawng kidim hen la, Pasian itnate mah, Pasian vangliatnate mah, tua thute mah in ah i lungsim hong zo in ah hong uk le pen bel, tua kha ninte na pen mun ngah kha lo ding a ngaihsun kai ve. Tua man a zong tua i a Rom sung khawng a zong ci ne maw? In ah, bang a, na lungsim uh na na thuksuak hun khawng mah na na ci tangtang e. Tua khat pen thupi mahmah, i lungsim bang tawh kidimsak, i lungsim bang ki-uksak. Thusia khawng, tua ciangah tua i demon possession tawh kisai ka na simna tung tua ka muh kha khat pen tua i neu lai khawngah i traumatic experience i cih khawng bang zong tuate khawng mah zanga dawimangpa in ah hong na luh kikkik thei na na hi ei ve le mawk a maw? Tua hi, hi lam a na sem deuhte na ci ne, exorcist khawng a na sem deuhte na a gen khak uh pen. Tua i khankhiatna pan a thu haksa tuamtuamte, i tuahte tungtawn a, tuahte tungtawn a zong hong luh kikkik thei ciangah. Tua i ciangah, tua bang hunte i kamsiatnate pen, ngaihsunsun a tua banga i lungsim tua munte ah i piak den a, ahih leh tuate mah in ah hong uk ding a cia, tuate zanga, a le langkhat lam pana tua kha nin i cihte dawite na pen hong luh kik thei ding na na hi. Tua i ciangin ah ka gen nop bulpi ah, na thu in lam hong lak meivak hi cih dan khat a mate, Pasian kammal pen meivak takpi khawng ahihna khawng musiam in a sangsiam le hang. Tua ciangin ah Pasian kammal pen vanglian in ah, bangmah sem lo in ah hong kik lo ding ahi cih tua Isaiah sung khawng a genna khawng. Tua ciangin ah lang nih namsau ahihna khawng bang zong, ahi takpina pen pom siam in ah hi le hang pen, i lungsimte tua mah tawh ki-uksak le tua mahte in ah i lungsim hong dim hen la, tua mah te in ah hong uk le pen bel khanin i cihte in ah pen mun ngah kha lo ding hi cih kei ngaihsutna hi ei maw. In tua khat pen i gen masa dia, tua khit a tua a bang khat zaw, tua lawmte in ah tua tawh kisai hong behlap hen la maw. In tua a nihna zaw pen bel den ciang kiat kit leng de. I lungsim ahi ta leh, i kha hi ta leh, i pumpi hi ta leh, a hawm cih bang om lo. Khat tete hong uk kul. Tua pen khuavak maw, khuamial maw, Pasian in maw, ahih kei leh khanin maw, Kha Siangtho khat zawzaw in hong uk ahi kul. Na lungsim sungah bang a om hiam ci lo a dotna pen, na lungsim sungah om pen bang hiam ci hi zaw dan maw. Pen ciang gen ni a nihna pen bel maw. Siangtho in hong uk thei hiam cih pen. Tua khit teh follow up question ci ding maw, tua tawh kizui pian khat ah, nang i bek a i muhna ci ni maw, Sem in zong gen masa le lam la. Khanin in ah, ahih kei leh dawimangpa in ah i lungsim a thei tam, i ngaihsutna hong lut thei tam? Yeah, interesting. Ngan bel mun zong a, ci mai ni, mun la nuam a, hong bang a, hong helhel khat ahih ciangin a maw. Tua khat bel kei bangin bel, nana ngaihsun kha ngei het lo ka cih teh tua i lungsim a lian a thei diam cih khat bel. Ina. Kua mawk hoih mahmah khat hi. Hong lawmte hong dawk bawk ka cih teh hi tawh kisai na study khin khawng hiam khak la maw. Kei bangin a bel. Lawmte hong dawk ngaihsun thei lo. Ngaihsun thei pak lo mai. Ka pau kawmkawm mun zong khat lel bo maw, nong dawk lo bo le. Ka ngak, khawl ding nong ngak bo le khawl lo. Ina, U Kim Khai nong dawng ina, thei lo ding hi ci bang hiam ci leh Job i lungsim thei hi leh khem zo ding uh hi ciang a ci, dawimangpa in maw. Lai thuciam lui sungah Job. Hi tawh kisai in ka zak ngei khat Sean McDowell in a gen ina. Kha Siangtho in, khanin in pen lungsim lut thei lo, access khuan nei lo. Kha Siangtho bek, Pasian bek in i lungsim thei ina. Ahi hanga, hong ze-et ding cianga i behavior maw, ei gamtatna sate tungtawn a hong en in. Hih pa pen bang mun a thanem hiam cih pen i suah tung pan a man hong study ahih ciang hong tel mahmah. Tua ciang hih mun, hih pa pen bang mun a puk thei ding hiam, bang hiam a thanemna cih tawh a man hong ze-et cih khat maw. Ei, i sepkhiatna tungtawn a, i gahkhiatna tungtawn a hi ve maw. Hong kum vo. Yeah, tua na gen le Lisa Bevere in a, Satan in bel ei lungsim thei lo, but he is good at guessing based on how your behavior and your attitude, ci se. But he's good at guessing, ci na pen, wow. Satan in bel hong na gen na, Satan na gen na, hong study den hi maw, kei ciang a, so, yeah. Hong guess ai ve maw, hong ze-et ding ciang. Ina, i hih mun piante mah tawh hong ze-et ding hi maw kei. A kilangkhiate mah tawh. Mi hong muh lohna i septe khawng mah tawh hong ze-et ding ama hong muhna mah. Kei zong maw. Yeah. Ton. Okay. A kiza hia? Yes. Caleb kiza hi. Tua na gen dan pen ken zong sang, kei san dan lian zong hi maw. Ya Lai Siangtho ka zon le mu vat ding ina. Kumpi Masa a lian 8 a neu 39 ah, bang hang hiam cih leh mihing tate lungsim nang bekin na thei hi, cih Lai Siangtho sungah zong um maw. Tua ahih ciangin, nidang a siate khat i ten dan piakna, tua nung gen dan lian e. Dawimangpa i lungsim pen Pasian in theih banga i ngaihsut ciang thei sitset hi lo. Ahih hanga, amah pen khatman thei maw. Tua level ah bel mihingte sang zaw pek maw, a khatman si. Tua lamah bel mihingte sang zaw pek in a mihingte i theih zawh loh ding ciang a khatman thei cih dan maw. Tua ciang kei zong kei san dan. Ye. Ken nung pam ciwa. Kam tuam pau ngah lote hong na hamsiat no tua hi. Sam the ball. Bang hiam i cih leh, Satan in pen i lungsim thei a um lo, kei zong maw um lo. Pasian bekin thei. Satan in pen hong zawhna pen Dena Sia Thawnpi in gen maw, i sepkhiatna. I sepkhiat a tamzaw, a kilangkhiatte le a tamzaw i kam pan a pusuakte tawh hong zo hi ci maw. Bang hang cih leh gentehna na i lungsim thei lo napi in ah i kam pan a gentehna i gilna bang hi leh a na giaugiau bek nangawn gilna cin, oh, hih pan gilna ci, gilna guan nei ci, man guan thei ci maw. I paukhiatna pan a, i paukhiatna pan a amah bang paukhia, i kam ah bang paukhia. Kua i thugen a mi cian un kengen maw, tu dan a Sia Kam Hau maw hi ngel ve. Phial maw. Tu i thugenna ah ka sak ngei hi na. Na san, na san lo bel no thu cin in la. I kam tawh a pusuak le a kilangkhiate pan a man thu na thu guan di man thei ci maw. A lungleng mi a lungleng a kam, i lungleng na thu khawng a gen gen hong hi le pen lungleng di thu, i nung thu pen tua man hong hi kik ci dan pian maw. Lungdam ei Muanpi. Tua na gen le kamtuam pau a kisai, a kizopna ang gen tak tin. Ya. Ken zong tua khai ngei. Ciam ui he, ciam ui he. Tua U Muanpi hong gen lian pen maw. Kamtuam le dawi hawlkhiatna a kizop dan khat ka teci hi na, nop nop le um thei, nop nop kei le um lo thei mah. Kei zong kum 2, kum 3, kum 2 sung ding bang kamtuam um lo kai ve. U Sem in zong thei ding. Calvinist ki hi ngei in ah. Kamtuam um lo in ah. Sang ah ka siapi nu in ah kamtuam hong hilh lai ve, a mai ah hong paisak in ah. Ka lawm Mikang pa pai ei ciang ah ka roommate pa. Ken nuihsat ci ta nuihsat ne. Video zong zaih. Hatahna pen ka siapi nu i kamtuam pau pen hatah lua. Nuih loh phamawh. I san hang zong i zak hang kinui ding hi ziau. Ahi gawp mang khat hi na, kinui hi ziau. Tua ciang a kei zong ka nuih zai cia video zong zaih in ah. Tua dan a record kai ve. Ka video zong om lai. In ah hiang tua zan lian a, okay. Tua zan lian a ken mang khat nei e. Ka mang a pen Mikangte khat ka lupna lum in ah. Kei zong ka lup a le aman hong deih lo ci ni a tawm a. Hong hawlkhia. Ka lup teitei a le hong kimeng dan suak ve maw. Ka gawl pan hong kiman, ka khut pan hong kiman in ah. Tua laitak a ka tat hang kingah nawn lo. A hiang a, a sun a ka nuihsat, ka siapi nu i kamtuam pau hilh pen ka lungsim sung om ahih ciang kamtuam pau ka pau a le tua hong kimeng pen hong kikhah lian e. Hong kikhah in ah lau a taikhia uh e. A hiang kei theih sitset khat a pen tua hong mengte a kei le tua khanin in pen Pasian tawh i kizopna i kho pen, i kamtuam pen na na thei lo ahih ciang a na na lau hi cih pen ka lungsim sung a na na om e. Ka lungsim sung a kiguang maw. In ah tua kipan a, a zing ciang U Dongpi le ka lawmte khat tawh kimu in ah. Kei zong an ne khawm kai ciang ua teci a gen pah. In ah ka mang, tuni U Muanpi hong gen nop pen zong tua hi ding. Dawi in i lungsim thei lo. A hiang i paukhiat pen hong thei. I lungsim pen Pasian tawh kizom. I paukhiat pen en zong kithei lo ci ni a tawpna. A hiang pen na na lau ci, ci khat maw. In ah san theih, san loh theih ci khat hi e. Tua bel. Ya. Lungdam ei. Tampi khanto piang in ah. Tua tawh kizom in gentehna dawi in ah i ngaihsutna thei khol lo in ah i kampau thei ci le. Tui le kong dot nop khat a maw kikum pak leng. Piancil ah Evi te na singgah pen duh mahmah ing cia pau khai tam ai kei le. Awk lian ei. Tua Satan koi ci bang dan khem ai tam. Duhsak mahmah ai tam ai kei le. Koi a di tungtawn a khem maw? Tua koi ci bang. A singgah pen Satan i khem man a a duhhuai ahi lopi. Like, a Lai Siangtho in le, a singgah pen beautiful, hoih in ah limtuak mahmah hi ci e. Satan i a khem pa nangawn a zong maw. A hiang tua a limtuak mahmah, a hoih mahmah khin tungtawn a Satan i a nan khem beh suak e maw. A desire tungtawn. Evi kiangah zong a dong masa vele maw. Hih huan sunga singgah teng khempeuh ne thei khin maw cia. Ne thei khin ei hanga hih a lai-a sia le pha theihna pen bel nek phal lo zong, lawng zong phal lo hi ci lai hi ven maw. Tua tungtawn pana Satan in a khemna pen pai lian pan e. Direct a va khem lo e. Amau lam pana Evi i kammal pana a pusuak lian sung pana tua teng pana na la kik in a tua tawh ti dan hi. Okay, okay. Yeah. Den ciang kikum to lai ni in la mete tua vai pen. Ina. Generally a, nong behlap nop om hia den tua kikupsa teng maw, kikupsa teng hi ta leh, na thangahna uh zong hoih tak gen nai kei uh cei tuni a. Ken tua dang a Kam Tuang Pau tu ka sai kam khat behlap nop. I Kam Tuang Pau bet ken zong om. Tua ka sianu, siama, thei kha nu, siama Huai Man Cing ina. Kam Tuang Pau tu i ka bam pang a paikhia pen Satan ina thei lo ei ca na hong sem thei lo ei tunga ci. Tua hi ciang dang a, Sia Thuam Pi gen dan a, aman tua Kam Tuang Pau tua thugen pen Satan ten a sa khang a thil siam lo hi ciang a, amau tung a nasep theih dan ding lampi om lo. Tua hi ciang ken zong Kam Tuang Pau pen um le pom. Tua ahih leh, i tai he. Kam Tuang Pau tua zah a thupi hi leh bang hang a Kha Siangtho in mi khempeuh tungah pia lo? Paul in a Kam Tuang Pau cih ciang a praying in spirit zong hi kha thei maw? Paul in a Rom a lian 8 sungah eite in i kammal nangawn om nawn lo, praying in spirit with groans. Tua bel exegete Mike Wingard ahihna tua bel kei bel kithukim lo ci ning ei. Yeah. Ahi hang, gift bel tua thupi zaw cihna hi tuan lo, ahi hang a Kam Tuang Pau i pau ciang ki powerful zaw cihna hi tuan lo. Ahi hang tua gift a neite in pen hamphatpih, midang ten zong hamphatpih ci ni maw? Tua dan lian mah, mi khempeuh in teaching gift nei lo, prophecy zong nei lo. Ahi hang tuate pen thupi mahmah veve. Mimal a ding hi ta leh, pawlpi a ding hi ta leh maw? Tua dan a mu ing ei gift bel. Yeah. Tua na gen teng uh, ka ngaih teh, Kam Tuang Pau na gen teng uh, Lai Siangtho sungah Kam Tuang Pau tawh zong kituak kei na zatna uh. Lai Siangtho ni, siam ni na hi tua bel. Lai Siangtho sungah Kam Tuang Pau bei ta hi a kicihna mun a om leh hong lak thei lau cin maw? Okay. Kipum toto ni, Kam Tuang Pau bek hi lo, kipum sil khawng zong maw? Yeah. Nuam pan pan e. Kipum sil khawng zong a man mah hiam. Hici dan in a, ka theihsiam dan khat a maw? A man hiam ci ni, a no a Kam Tuang Pau a neite nang gen le cin. So, den a kong gen khat pen tua, i lungsim, i nuntakna uk pen i lungsim. Tua hi ciang a i lungsim uk, i lungsim pen bangin uk cih pen hong thupi mahmah tai ve. Tua hi ciang a Kam Tuang Pau na cih uh ciang a pen, indirectly a Pasian ki-uksak cihna zong hong hi ding ahi ve maw? Yeah. Praying in the Spirit cih khawng. Cia, a nawngkaisak dang om vet lo a, Kha Siangtho ki-uksak, ahih kei leh Kha Siangtho mun pia cihna dan deuh khat hong hi zaw ding ahi ve mate. Yeah, tua hi ziau, tua hi pen mai. I mind pen. Tua, yeah. Tua khat ahi leh bel. Tun gentehna ken zong Kam Tuang Pau ka ngah kei leh zong tua hamphatna pen access thei lai veve, zang thei lai veve, a hang pen tun gentehna, example, a simple penpen cin ni, thu dang la dang zong om thei cin. Gentehna, khua sungah vak, zan khuamial sungah vak, lau pianpian, hui, dawi in a. Hih mun khawng ah dawi om kha le maw ci a lau pianpian. So, tua mun ah pen, a dawi bekbek ngaihsun leng bel, huih ging khawng zong a dawi i gamtat dan a kiza e. Cing, tua pen no zong experience khin ding ci bai ni maw. In, khan sung khawng ah ei bek a om in tua pen, i lungsim khat ah, nu e dawi om kha ding hi ve aw, dawi om kha ding hi ve aw, dawi om kha ding hi ve aw, i cih cih leh, a tua tawh kisai a, huih khawng, bang a le, kongkhak hong kihong vat, ahih kei leh, a huih hang khawng a hong kihong zong bel hi khai cin, tua pen, nu e, dawi. Tua bel dawi hi ngelngel ei. Ci dan a i lungsim in a kipia pah maw. In. Tua ahih leh, tua dan a i lungsim pen pia thei i hih leh, a langkhat lam ah zong pia thei. Hih mun ah dawi a om phial leh zong, dawi sang a lianzaw Pasian kei tawh hong om khawm hi, Emmanuel Pasian tawh kei hong om hi, ci tawh, tua lam in a i lungsim pen drive zaw lehang, tua lam in a i lungsim pen makaih zaw lehang pen, tua hi leh pen, a problem pen ki solve ziau hi lo a hiam ci khat maw. Ina tua dan a, a Kam Tuang Pau i neih sese kei leh zong ci ni. Ina i lungsim pen Pasian kammal in, Pasian kamciam bang hi a, ei a ding a thu um mite a ding a Pasian. Thu um mite a ding a Pasian pen kua hi hiam ci. Tua khat pen i ki remind kei kik zel nak leh pen tua pen, I think, a Kam Tuang Pau nei le nei lo kikal zong tua khat pen, problem solve in a kei bangin a ngaihsun kai ve mawk a. PK Thawn in gen nop nei. Yeah. Kamtuam pau Lai Siangtho sungah zong um mah maw, kei ka muhna Paul i genna a Lai Siangtho mun lian tel nawn keng in a. Kamtuam pau a pau ding ten pen kamphen um he ci e. A tua lian pen, tua Paul i genna lian pen kuaman zang lo in a, a hi lo lo Lai Siangtho sungah um lo lo tengah zang kawikawi uh e. Tua i bel ken lamdang ka sak. A um lo ci bel ci lo ken zong, a um lam bel um. Okay. Den ciang kikum ni mete. Ina, U Sem tawpna ong neihsak phot hen la. Tua khit ciang dam. Oh, da thangahna te om le gen phot un la mete. Om bat le. Okay. Gen pak le. Gen masa ni ngai maw. A engine ki start khat lai na. A gen nong ki tu bang. Gen vat, gen pak ni ngai. Lungdam ai Sia Sem. Tuni na thugen dan zak nop hithiat e. Nasem kawm hi kei leng, coffee dawn kawm a ngai hithiat leng zong hung mun zaw lai in teh. Ina, i theih sasa hi mah ven, i simsim hi mah ven. Ei pen Pasian tawh innkuan khat cih pen e. Tua pen nasia taka tha a ngah kik maw. A Lai Siangtho mun san i theih sasa hi mah ven, tuni nong genna tungtawn a Topa Jesu tawh innkuan khat i hihna, innkuan khat i cihteh i theihsa banga i vaiteng sei khawm, i dahna dah khawm, i natna na khawm, i nopna nuam khawm cihteng phawk kik thak sansan ina. Lungdam mahmah i Sia Sem. Ok, lungdam ei, U Mung Sang, na behlap nuam hia? Aw, tua sanggampa PK gen nop tawh kibang pah ina, lungdam ei, tua Jesu Khrist i innkuan i hihna mate, a nu a pate, ka nu ka pa kua hiam ci a, hong tel gen kikna tua U Sem ina hong gen kikna tha ngai ngei ci, sanggampa PK a tawh kibang ei, lungdam ei. Ok, U Kim Khai. Ken zong tha ngai ni. Sisan kizopna sang kha lam kizopna thupi zaw hi cihna lian tak tha ngai ni. Thank you. Lungdam ei, om lai hiam? Pen ciang zong bel gen thei i veve maw, off khit ciang zong. Ina, khupna ding ina U Sem mah ina tawpna thungetna hong neihsak le mete, tua khit ciang a ban pai to ni maw. Yeah, lungdam ei le maw, ina, i kikupnate zong nuam mahmah panpan ina, nuam semsem lai ding ina ngaihsun ni na maw, ina, i ngaihsutna kibang lo pen om thei lua ahi, in tua khat pen bel i tel sansan ding cu ni, ina, i muhzia kibang lo, i tua ciang i experience zong kibang lo, i laibu sim kibang lo, i sangkahna zong kibang lo, tua tengah muhzia kibang lo, tua pen bel a om thei tu ahi zong ina, Khrist ah innkuan khat i hihna mangngilh thei ding maw, ina lungdam kohna nei ni le. A vanglian Topa Pasian, tuni ina na kammalte hang ina lungdam ka hong ko uh hi. Topa, kong nget kong thumnaute uh nong dawng a, ka hunte uh, Topa, a kipatna a laizang a tawp dong a nong kithuahpih, nong ompihnate hang ina nuam ung. Vanglian Pa Pasian, tuni ina na kammal tungtawn ina nangma innkuan ka hihna uh, nangma sanggam ka hihna uh, Topa, ka phawk kik uh a, tuate hang ina zong lungdam ka hong ko uh hi. Tua ka ngah hamphatnate uh a manphatna phawk a, thei a, tuate hang a lungdam a, nangma hang a Topa a angtang le Topa a kisa thei ka tate ka suah tek theih nading un ah hong huh hong panpih lai ta in. Leitung lungsim a hoih lo a tuamtuamte, Topa Satan in ah a zat theih ding nate tuate hong hepkhiatsak inla, nangma minthan nading le Topa nangmah tawh kina hong kinai zaw sem sik ding thu le late ka lungsim ngaihsutna ciat uh ah, Topa ka thupi bawl theih nading uh le tuate mun ka piak theih nading un ah hong huh hong panpih lai ta in. Minthanna pahtawinate nang tangden tawntung ta in ci-in le nong makaihna sate hang a lungdam ko in Jesu min tawh hih thu teng kong ngen uh a vanglian Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei.